Технического лицея. Эрзянского, Мокшанского. Шумбрачи вечер. Говорить будете я на эрзянском, я мокшанском. Шумбрачи вечкевикс оят, кельгома ялгат. Здравствуйте, уважаемые коллеги и участники съезда. Ушодса эсень кортамонть Ведяшкинэнь валтнэсэ. Седе вадря мазый мон а содан ёнкс. Кодамокс аштить монь паксясь, виресь, велесь. Тесэ эрясть покштям. Ладсесть морот, ёвкст, тесэ парсте ванстовсь эрзянь гайтев келесь. Мон эсь кортамосон ёвтнеса, кода важодтяно минь важодтяно минь ниленьгемень колмоце лицейсэ. Те лицеесь естественно-технической. Нама, келесь ды культурась сюлмазь кеме сюлмавкссо, ды башка сынст а эрявить явомс. Те покш важодемась ушодови ды поладови аволь ансяк эрзянь келень уроктнесэ, истя жо аволь уроконь важодемасо. Лицейс совамсто эйкакштне, тетятне-аватне неить выставкат, косо невтезь декоративно-прикладной творчествань пелькстнэ. Те эряви сень кис, штобу кастомс эйкакштнень мелест, теемс, теевемс содавиксэкс седе домкасто мокшэрзянь кельтнень ды культуранть марто, панжомс сонзэ смустензэ ды кастомс мотивациянть. Лицейсэ ламо иеть важоди Россиянь народной мастерэсь, Российской Федерациянь Президентэнь членэсь, Мордовия Республикань заслуженной культурань важодицясь Василий Григорьевич Ширманкин. Сон эсь уроксо ды аволь уроконь важодемасо тонавты эйкакштнень керсеме эрьва кодат чувтонь налкшкеть, путы истя жо покш мель мокшэрзянь культурань касомантень. Секскак технологиянь ды искусствань кабинеттнэсэ невтезь эрзянь, мокшонь культурань пелькст. Минек лицейсэ улить мокшэрзянь литературной музей, тесэ ютавтневи эрзянь ды мокшонь келень уроктне. Сеедьстэ ютавтневить вастовомат мокшэрзянь сёрмадыцятнень ды поэтнэнь марто. Лицеенть ловнома кудосо сеедьстэ ютавтневи книгань тематической выставкат ды од изданиянь презентацият. Республикань мокшонь ды эрзянь кельсэ эйкакшонь журналтнэсэ, газетатнесэ ловныть минек тонавтницятне. Бажан ёвтамс, што познавательной активностенть касомга покш тев максови уроктненьгак. Эрзянь ды мокшонь кельтнень уроксо совавтано эрьва кодамо важодемань вид. Неень шкасто улить зярыя ресурст интернетстэ мокшэрзянь культурань мазычинть невтемга. Интерактивной технологиятне максыть тонавтыцятненень пек ламо возможность кунсоломс эрьва кодат морот, классто апак лисне интернетэнь пачк совамс эрьва кодамо музеень залс ды ваномс картинат. Истя жо минек эйкакштне покш мельспаросо уроксо важодить интерактивной досканть марто. Эрзянь ды мокшонь кельтнень коряс уроксто совавтовить тевс эрьва кодат важодемань формат, групповойть ды парной важодематне, проектной ды исследовательской тевтеематне. Седе ламо налксемат ютавтовить начальной класстнэнь марто. Те вал марто налксемат, ребуст, кроссворд, физкультминуткат, конат ютавтовить эрзянь, мокшонь кельсэ. Истят налксематне пек вечкевить минек тонавтницятненень. Ютавтовить истя жо интегрированной урокт, артомань ды технологиянь уроктнесэ эйкакштненень максневить артомс мокшэрзянь оршамот. Тейнетяно някат мокшэрзянь оршамосто. Кудоститнестэ эйкакштне тейнить идем ракшат, кудонь ракшатнень. Истямо важодеманть важодемасонть минь совавтано од валт эйкакшонь кортамос. Эрьва покшчинтень тейнетяно открыткат эрзянь ды мокшонь кельсэ сёрмадтано поздоровт тетянтень или авантень. Эрьва иестэ истя жо ютавтнетяно лицейсэ мокшэрзянь покш чи. Те чинтень минь анокстатано артомань теевксэнь выставкат ды эрьва переменасто налксетяно эрьва кодамо налксемасо конкурс ютавтнетяно. Ютавтнетяно парсте ловномань конкурс Мой край Мордовия моя, косо эйкакштне ловныть валморот рузонь, эрзянь ды мокшонь кельтнесэ. Эрьва иестэ лицейсэ ютавтневи научно-практической конференция Ест лей, косо минь, эрзянь ды мокшонь тонавтыцятне, анокстатано эйкакштнень марто исследовательской ды проектной важодемат. Те покш важодемась максы паро результат. Минек эйкакштне яксить эрьва кодамо конкурсс, научно-практической конференцияс, ошонь ды республикань олимпиадас. Сайнетяно паро таркат. Эрьва ие эйкакштне тейнить заданият Эрий кель интернет-олимпиадань коряс, косо тонавтницянок сайнить истя жо паро таркат. Ну и прядса кортамом, эряви вечкемс эсь тевенть, сестэ кармить эйкакштне вечкеме эйсэнек васняяк. То есть надо свое дело любить, и тогда дети к нам потянутся, к учителям эрзянского, мокшанского языка, и будут любить наши уроки, и наш язык не умрет, конечно же. А если родители против? А? А если Родители куда? Будут против, если ребенок идет. Сынст эрявить Да. штобу эйкакштне Самое главное, это ребенок. невтевить, кода сынь маштыть эрзякс или мокшокс кортамо, да? И вейкеяк, наверное, тетя-ава против не имеет. Презентация, друзья, давайте презентация князя Кирса опытэнзэ марто. А течинь интерактивная доска, ну там школа тевс урок со живет семинар, и тонавтыть уже покодитнень мокшонь эрзянь кельсэ покодитнень работаем с земля доска марто, кона саласыне шабатня месяц, это тот содамс мокшонь эрзянь кель. Улить столько. Спасибо.